Gua sing tahan nih. Nyén Betara nyén tuh mara kerauhan. Sang Hyang Kaum nih. Eh, ngaji. Sang Hyang Kaum kerauhan sing kéto. Mendingan. Eh, ngomong-ngomong, nyén ci ngurin ngayah mai? Ah. Nyén ngurin ci ngayah mai? I Sutarmo. Sutarmo ci ngurin mai, panahné lama tuh. Ada pemara kan ngayah. Oh. Kan ada ci ngurin mai. Nyén? I Budiano. Panahné latra. Emang cara céléng tuh. Saja, tuh ngurin cang ngayah mai, telepon cang dulu nih. Cang pas magaé. Joh cang magaé. Oh. Kali taruh. Mémén cai cara céléng. Sing apa? Eh, sing cara céléng mémén cai. Sing cara apa? Bulldozer. Telepon cang mai. Ngomong. Ada dia, mudah ini, ini datang sami, utama ini Riki, kita dia memperkenalkan diri dumun. Orang tak kenal maka tak sayang, wastan titiang Wayan Germong BSC. Ketahuan. Wayah BSC namanya. Apa arti BSC? Bungut silapin cicing. Kata cang lu, cang bersyukur mangayah mai tahu. Oh, engkén? Lén. Engkén? Yén biasané cang ngigel di Wantilné. Oh, di Wantilné ci ngigel. Oh, né betén. Né betén di Natal. Ipuan né. Ipuan ci ngayah. Ngayah ditu di Mangup. Di Mangup. Wah. Danau Wantilan jadi tu. Wah, Wantilan. Oh. Né Wantilan. Né Wantilan. Ini misi Pura Puseh. Pura Puseh. Nodia itu Betara. Nodia mendingin itu. Oh, cang sing banget ngigel di Wantil. Menija. Di Natal ini. Wah, begitu tiap jam 5 koné ibu PKK ngigel ditu. Ngigel apa ditu? Wah, ngigel wayah ditu. Ngigel apa? Jam 4 mau panggil aku ketua PKK. Engkén? Aduh, bajang lagi mau PKK. Iya, nak ketua PKK, majeng ring para ibu PKK, riantukan jam 5, karena mangkin kedut. Ini busana niki pakaian rom ini baju tengkok. Tengkok nih. Pokoknya nih, Bu, seragam nih. Ah. Wanti-wantinya nih. Ah. Opat odalan. Opat odalan. Goyang ibu PKK. Iya, kan? PKK ini. Pas kok odalan lu. Oh, odalan itu Betara no dia. Iya, kan? Sap-sap do tembok. Ya, mah agama apa sih? Menit kan goyang. Nafsu Betara. Ini. Kira-kira sing nafsu. Wih, awas itu Betara. Wow. Anjine. Di mana gitu? Cang ngelah TV di umah. Ngelah TV. Jadi dane dini, tamane ding tatang sing gitu. Sing ngelah TV cara TV cange. Ah. Ya cara TV cange nah, ada jadi sebelum apa deh film ada sponsor. Tapi jadi sponsor. Oh. Ya sponsor sampo, cara apa pakai sampo ada. Oh, cara mabuk ada. Mabuk ada. Kan bersemuan. Oh. Ada cara iklan baju. Oh, nyaluk baju. Cara nyaluk baju. Ada. Nyaluk baju. Oh, nyaluk baju. Nyaluk baju. Oh, iklan sabun ada, nganggo sabun ada. Di mana nih? Ada dua nih. Engkén? Iklan ane sing taén ngenah di TV nih. TV cai rusak. Saja tuh. Aduh. Cara memasang BH jaka celana dalam tuh sing ada. Ada, TV cine jelek tuh. Begitu cang matakon. TV cange bau biasa. Engkén? Ada sponsor. Oh. Ane misi-misi galang enggak, Bang? Misi-misi galang. TV cang paling lo modern tuh, kan dini sing ada ngelah tuh. TV apa tuh? Anu sponsor ane nekep-nekep. Galang-galang ane muni tuh. Oh, apa ada ane? Sopek. Lo ngenah orang. Wah, TV sing misi gitu. Ini cara pemasangannya. Ah. Eh, lihat ibu, sing gitu. Mani-mani matakon. Be, be, engké carané mamasang galang. Wah, be, be, be. Nah, mé, mé, engké carané masang ané magalang tuh, kéné tuh. Kéné tuh. Woi, punya apané tuh? Kéné tuh, ya di muka lemné tuh, tuh abetang tuun, abetang menék. Yén abet menék, cening pasti irit. Sing lim-lim Softex. Terus. Eh, Yén abotang menék to kulitné to. Oh. Ngadeg. Kan kulit. Bulunné. Satu alui. Ya. Angin mau. Héi, lihat tuh. Héi, ini artinya ya cerita janji sih gitu. Pemain yang main. Aku bisa. Wah, kamu biasa sama pasti. Pasti apa? Pasti ada bentuk. Haji ngelah barong. Oh, ngelah barong. Tur barong sini. Ah, barong. Ah, gambar sih. Ngapa cang barong ini? Barong apa, Mén? Bung, cang ngapang né? Adi, Bung. Iya, Mén kan mesti ngadi. Nah, tambah lah nih jika lakon nih. Wah, besik kan yang ngerauhin main. Iya. Ratu Kaum. Anjing, ini mah anjing apa barong lah. Cang tenang. Tenang. Barong, barong kéten nah, barong kéten nah. Ah. Barong kéten nah. Barong ket. Oh. Barong kéten. Ané ini kéné dah, ané ini tak, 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 tak. Kendang lagi kéné, duk, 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 nyong, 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 ket. Eh, dong kendang ini nah, pasti dua kali tukang kendang. Eh. Biasa mah kendang lu. Nah, tegakan agak poloné. Yang jelék nih berarti kendangnya jelék nah. Bading. Bading, bading. Héi, bukan kendang, gua biasa, gua profesional, entah mau bading, entah kéngkén. Dung, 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 dung. Dung, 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 dung. Héi, gandrung. Yén jelék berarti né blok nah. Tambah lah poloné. Apa? Pedung, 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 pedung. Ya, ini pok, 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 pok. Héi! Lupakan apa? Pak, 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 pak. Melang, pak, pak, ding. Jelék kendangé. Tumbén jani yang ngepukin lemu imut, lemu soléh di tata. Adi soléh. Biasanya cewek-cewek keruput, mekutekné muncul-muncul nih. Eh, alami nih. Ini sing nawang. Eh, lemu imut ini sing dan manus, Cing. Ah, sama takon kencina. Cén kedasan anaké sesai manus, cén. Ané sesai manus. Sing ada unduk. Adi kéto. Eh, cang, sing kain manus. Iya. Ulian bekedas. Cang bedaki, sun megaé manus. Manus. Artiné badan kasar, badan halus, pang bersih. Oh, bersih. Oh, makané sih sing kain manus, manus tiban cepok. Oh, berarti sing kain manus. Oh. Bersih tuh. Bersih. Oh, bersih. Barang nih, barang. Halo. Ayo, meselah. Eh, eh, barong cangé baru. Baru. Beli, beli, beli. Iya, beli. Itu di Sukawati. Haji kuda tawang, Ci. Haji kuda. Haji Siu. Barong, barong. Oh, nak, anu, prarayané kéto, ketet. Barong. Gampang, gampang, gampang. Ini kéné to, wéh. Dong, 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 dong. Pangking pocol, uang megambar. Oh, tekan wongé blok-blok. Tekan lagi. Kupang cang. Ini nah, jani nah, Yan. Mau buruk kén waé. Mau menang. Pinjam sun ngigel bang P100. Nah. Terus, Teng. Nah, inget nah, mau buruk nah. Yén pang dueg, makendang, ingetang. Pelitan melu kendang. Biasa meli tangkuran nih. Yén sing biasa, sing nyak dong, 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 dong. Yén bo mau pelitan, lén nyang kendang. Engkén. Bing, bing. Eh, zaman jani tawang ci gumi bo wayah, gumi bo soléh, yén dadi antuk cang lah nyama besik. Ah, senior, senior. Nyén. Oh, kak, kak. Kak nyén. Kakak ramane kita anu. Apa boné né? Hah? Mau ada bangké né penuh né. Mai bangké né. Ada bangké. Eh, tilangnya yang mandul. Apa boné? Penuh bangké né. Wah, ini ngelah cilik nih, lihat nih. Mana pecalang juk cilik? Hei, nyalene Bang Ilek, kuren Bang Ilek cilingnya ngelek. Kenapa ben mani ngelek cilik? Barang, barang, barang. Pecalang ale mau. Ati nyale pecalang. Eh, aja celeng. Senti celeng. Jangan celeng nih. Lé, nih, lé ngomong. Adi lé. Oh, cang ora celeng, celeng lo, cang, cang ora bagus. Eh, maksud iwo kan? Eh, lo iwo mai. Ah. Ada orang kak. Calon tentara yang guru. Wah, apa kecuali kok? Dia pesan suane. Bang Tawang ki mau. Apa suane bosin? Né suah ya drama tahun nipu né. Melah naké payah aja pang bagus. Awak tumén ngayah mainnya nah langsung ngayah main ngayah yang di ngayah yang di jalan itu di dalam puri. Lé, lé, lé. Lé. Batang pun. Badeng, badeng. Samping apa ke samping, ke samping? Sing, sing. Sing batang tuh. Lé, lé. Kenyang payah-payah nih. Nah, ya mati nih. Nah. Kéné, kéné. Oke. Nah, bolong langsung. Hei! Wow! Nung lah bolong. Oh, nung. Sing nung idang ilopin bolong. Kadang apa-apa. Jadi apa-apa. Nung, nung nyak kéné. Makenyam, makenyam, makenyam. Itu alih kenyang gitu. Ada, ada. Sing stokné betelah. Nih, itu sing stokné. Maksudnya usah ngomongan soal céléng orang bagus, kéngkén nih maksudnya sing ngerti nih. Mara céléng. Heeh. Oh. Jadi mara sing nguku. Adi sing nguku. Ayo, ayo. Tolong, mara macelep ke kandangnya, pada orang bagus. Terus, terus, terus. Eh, nyeng, nyeng, takoné yo Dadap. Eh, kat mau iyo. Eh, kéné nah, Dap. Nah, nah. Ci kan nu idup jani nyaman ci kira di jauh. Oh, mau mati. Mau mati? Oh. Ada ci sing numpuk kamu. Eh, Yudano, Yudano, Yudano. Mati, saya. Pokoknya aku main drama mati nih. Atut merta mati, lingsir séda. Wah, mati. Mun waé pindahan. Anu, cang mara kemo. Jaga kén Sang Suratma. Mulih, mulih, Dam. Swargaan merehab. Kok ada di yang swarga merehab. Contoh ruas ngusuk peslengkat. Rab, membrarak betén. Mulih, mau mulih. Binan bu pragat swargané adin cang monah. Nyén uren ngadin né. Ki ajak dua. Eh, ci malunan. Hah? Ci malunan. Sing nak ajak nyang kemo. Sing to kemo. Cang sing milu kemo nah. Wah, sing tidak, wah, kak tidak. Itu mana tu Dua Agung Lingsir. Itu ya drama ni. Turut, turut mau wacana. Itu ya. Sing uling Sukawati dadap ne, oh. Sing. Man dijo. Ya, uling Nusa. Wah, man di Sukawati? Kos. Asli Nusa. Oh, Nusa kos di Sukawati. Ah, cang mulih. Ini ngeling. Drama nih. Ini apa? Hidung, hidung. Sing cang gending. Kagak nama hidung ngeling. Woi, ini apa tuh? Cang, cang ngeling. Itu maksudnya. Nah, kengken, kengken. Kene, cang mulih. Pekak gelem. Pekak gelem. Pekak gelem. Dadong. Dadong berong gelem, meme berong gelem, bepuh berong gelem, onyang berong. Eh, dah, dah. Dan malu. Apa petang sio? Apa petang apa, bar? Barong. Barong, barong apa? Barong ketek, barong macan. Ada yang di Bali, pekak gelem, dadong bareng gelem. Meme bareng gelem, apa bareng gelem, onyang bareng gelem gitu. Oh, yang itu pekak gelem, dadong berong gelem, meme berong gelem, apa berong gelem, onyang berong. Kalau gitu, mula anu itu. Eh, jadi gini nah. Oh. Bisa cing igal dah. Sing mau bawa jani bawa ke rumah sakit, bawa cang. Ayo, gini, gini. Oh, bawa ke rumah sakit. Ke rumah sakit. Oh. Begitu. Oh. Hah? Udah rumah sakit. Ah, bahkan itu mudiang rumah sakit tuh nih. Sebelum mau butuh mudiang. Eh, anak engken ke ubadan itu. Ah, gelem. Gelem. Ah, gelem engken. Hah? Gelem, onyang gelem. Eh, dah, dah. Kene nah ubah tumben. Ibu maya, eh, kak maya, maya, igal, igal lah. Panjang drama apa? Ah, sing, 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 igal. Nah, nah, igal. Ngudiang iso. Hah? Ngudiang iso, Kak. Nah, mali mara. Mali lo biasa nih. Igal, igal, igal dah, igal dah. Sing bisa. Nah, igal, igal dah. Anu, mbok jani mbok, mbok teka uli rumah sakit. Mbok teka nih, wah, mbok segar. Kita nak di rumah sakit. Sing, segar, sing, oh. Oh. Mati yo, Nyang. Anu, mbok, mbok metanem, Nyang. Apane metanem? Wah. Anu, lemane, ne mati, ne gelem-gelem mau nyanggo, tanem, mau. Mulane mati, nggih, nang. Dem, ombom nak tanem, kula tonden mentik. Maksud? Tonden maben gitu. Oh, tonden maben, ah. Oh. Ini pidan apa nang, apa nang cang malu nang ben pidan sih inget mati kan. Sini kayak nang jani banten wae, banten ngaben. Udah tuh yang ngawak ngaben. Nak nu idup. Artiné bepidan sih tinggal mati gén. Mas tadi bobonnya dong lan manu. Manu ingkang nyuang. Bani berkorban tuh. Heeh. Guminé kerupuk. Oh. Ges kacang kliyone neng. Kacang mesiat. Sakti né. Hah? Mesiat né. Mesiat. Nggih, nggih. Ajak bengin. Iya, Cak. Titik bengil begeteng. Sempak cang titik. Plak gitu. Dadi bojog. Plak gitu sempal cang. Mati bojog dadi celuluk. Dadi celuluk. Oh, binyah. Nyemak cang tumbak, tumbak cang celuluk, mati celuluk dadi rana. Wow, wow. Tumbak cang rana, sepak cang terus, mati. Begitu dadi buta. Dadi kesandar cang jemak cang tumbak, au. Ya cang sandar tembus kena tumbak. Tembus pasal au. Mati. Sing yang bangun cang. Eh, di semua ini. Wih, itu. Wow. Eh, cing mai cing ngomong, ngomong-ngomong orang kebisan cang paling sakti ngelah dadong. Tawang ci. Hah? Ibi-ibi né kejadiané. Kucit sihiré. Apa? Kucit sihiré, wah, gitu tawang ci dadi apa? Dadi céléng. Bosial bulané. Eh, cang dadong cang ben sakti ngento. Dadi apa? Bisa ngeliat, bisa dadi motor. Dadi motor. Au, geus néné di traffic light stop, kin besi. Begitu. Begitu, sudah motornya sing samsat 2 bulan. Stop terus. Tahan itu motor. Tahan. Oh. Eh, kéné, nu kereng jani né. Nu Gedé Bayu. Ngomong-ngomong, nu kereng alé céwék ci. Hah? Nah, dadi sing. Tau sing. Guminé grubug. Grubug, di dadap koné mati. Sing. Tadi sing. Bung mati. Tadi bung, malah pang langan niki dadap mati, dadap misi besi gitu. Hah? Sing, mana suarga mereka, bung mati. Bisa, bisa. Apa? Ada berita. Berita apa nih? Berita apa? Alé dongkrak, alé, alé. Sekalian dampal. Sing, sing ada nak ningeh. Ada berita, pang sing ada nak ningeh. Ada nak nawang. Sing ada nak ningeh. Nu inget dadi raja. Apa sing ada? Dong sing ada apa? Sing ada mau jalan. Ini terkenal, Ci. Hah? Jadi raja di TV, pidan. Jadi jago, jago. Jago, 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 jago. Nah, ada pengayah sing ngebos-ngebos. Eh, kemudian deh, wah, nih, buat bolos tuh. Eh, sing ngebos selop. Sing ngaba selop nih, Dap. Sing ngaba selop. Oh, dini nyalukin selop. Nyalukin selop. Uli ya, bos bolos. Bos bolos, nyalukin selop. Zaman jani, Len. Ah. Aduh, mati. Ngelah panak ya? Ngelah panak ya, takon. Ngelah panak. Ih, cang ngelah panak. Cang ngelah panak lu. Panak apa? Panak apa lah lu? Panak lemo. Bukan engkén, mesti ngelah panak. Ngelah panak lu kelas lima sih, kelas dua sih. Kelas satu sih, jani murid pemaji, manyeng yo. Adi manyeng, nah, engkén. Yan kelas satu, yan sih, nah, ati nek yan kelas lima masuk, sing ya masuk. Hei! Sing nyak masuk, adi nyak gitu. Nah, engkén, engkén. Mula keto, mula. Oh. Yan masuk semang. Masuk semang. Kelas lima, anu, atin masuk. Atin kelas satu nih. Oh, ada kelas dua, kelas dua di sisi ngoyo. Mas, kelas apa nih masuk no? Kelas satu, eh. Jadi kan kelas satu, kelas satu masuk. Ah. Masuk tuh di sekolah apa? Di sekolah masuk. Eh, saya sih ngerti ke satuan tidak. Ajar pergi no, apa no kelas satu, kelas lima? Sing nama kelas satu. Ini kan pada kelas satu. Tuh, betul, iya, kelas satu dua. Kan biasa ya, cara di kelas satu, kelas dua, kelas telu. Kelas telu, no, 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 bidang telat ya, anu, to. Telat, zaman dulu kan telat. Oh, to, asal gua masuk kelas satu, kelas lima, gua ngatin gitu. Gua aja besar nu, anu, nyaman, kelas lima. Iya. Gua adi nak demen macanda kita, nah, nakal ya, masa yang luah di. Eh, kelas, ane mulai kelas satu tuh nu cenik, nu cenik. Cenik kalau nakal, tuh. Cenik nakal. Ah. Jago. Mau jago, bumi gerubug. Iya, lemong, pangcang sing ngaten ci semongan ke Sukawati. Bumi gerubug, mau jago jadi. Duh, waduh. Ya, zaman dulu ya ada celuluk, engkén lah. Hah? Ya ada celuluk. Ya, bakar, loh. Oh, bakar. Hei! Jejak nak kita. Ini dekan kamu. Tabuh. Maksudnya? Nak Ji lengat apa dia? Ya, dia bisa melihat itu sih. Oh, bisa melihat ya. Oh. Ini bisa melihat ya. Dekat melihat ya. Celuluk. Ini caranya jani. Juk. Eh, itu juk. Juk. Perkosa. Nah, sekarang si malu nah. Pasti lo. Iya, Bang. Ah, soalnya kelas 5 nih nggak suka kelas 1 nih. Dulu kelas 1 tidak. Nu nyak seger yén masuk kelas 1 nu. Nu nyak seger. Ketok ben ya nyak masuk ben sing. Jok, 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 jok. Jok, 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 jok. Jok, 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 jok. Ini caranya jadi, udah dia mekat. Sing, sing isi matakon mekat. Nyereng, lihat, sing ada lén. Itu sawalun ada yang dirak gitu. Saja apa sih? Nah, yang begitu kene nah. Orang kan walun ada yang dirak. Amone pejagaan ini. Kene pejagaan nang lah andal-andal besik. Ini di kekuasaane kabupaten tuh. Jadi kene, mulai iki. Mulai, mulai, mulai. Mulai, mulai, mulai. Mulai, mulai, mulai. Ini buat becek nih. Di Kediri becek nying. Jalan jani tangkil ida. Sing ja ada lén tabong wija dini di Karang Kepatihan. Di Patih Taskara Maguna. Dulur-dulur Gusti. Gusti, Gusti, Gustai. Bungut si Gustai. Gusti. Gusti, dulur-dulur medal. Wah, sira Rakyana Patih. Ya, dening sira Rakyana Patih Taskara Maguna. Yang barengan dua nomor tiga niki. Jadi panjangan lo, mau dalam Gusti Patih. Waduh, sekarang semua raja. Ya, tuan pola suara di kamuang. Kita tidak langsung. Iya. Kita. Sane serama. Niki ampun kari ben apa sih tuh? Ngene. Dadap. Kemudian sing ajak kuluk mai. Ah. Cuk. Mai, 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 bawaken gusin cai ni. Bangun, Bapak. Cek berjalan aja anak tang ngidang tuh. Nah. Negak! Negak, Ji, negak. Paling, Ji, paling, Ji. Ah. Ngenang pamijilan sira. Aduh, oi, wah, sangat suka raja. Aduh, nyaman pada. Apa ini? Hei. Apa? Au. Au. Hei. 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 Sayang, sayang. Ya. Ya. Raja di mulut cacar di cuman sai. Sakadi Sang Hyang. Macam gitu. Tuh Sang Hyang Suku Bidu ada itu. Bidu. Yén titiang ngrerehang ring kamar, sakadi Sang Hyang Kau. Lalu, Aing bagus, ganteng. Aing bagus, ganteng. Ui, bagus. Oh. Apa, eh? Yé. Kan lawan ini samudra, kan? Yo, tenang, Pak. Adi, adi, duwé, adi. Iya. Iya, nyaut. Ada si pakai sing jantung nih. Ah, iya, ada dua. Sang Hyang Baruna. Enggak, enggak. Awas, awas, awas. Lo macam-macam ajak patih stres nih. Apa lo patih stres?